Адыгэ ТВ еплъхэм ди лъэпкъ дыщэ, ди къуэшхэ, ди шыпхъухэ сэлам фызохыж ныщхьэбэ. Телелъэмыж нэтыным иджыри зэ фыкъыдогъэблагъэр. Фэ фщӏэрщи, мы нэтыныр занщӏэу эфирым къыщыдогъэкӏуэкӏ Адыгэ ТВ каналым. Нтӏэ, мы пшыхьым, Тхьэм жиӏэм, ди гуапэу къыдогъэблагъэ Адыгейм и заслуженнэ телерадиожурналист Хьэчэмыз Сусан. Ауэ абы ипэ къывжесӏэну сыхуейт, мы пшыхьыр занщӏэу эфирым къыщыдогъэкӏуэкӏ, упщӏэ ди хьэщӏэ лъапӏэ фиӏэмэ, мыбдеж къэвдзи, къэфтхи, Тхьэм жиӏэмэ, фи упщӏэхэри жэуап еттыжынщ. Нтӏэ, Жысӏам хуэдэу, ныщхьэбэ ди хьэщӏэу лъапӏэу къыдогъэблагъэ Сусан Хьэчэмыз. Уи пщыхьэщхьэ фӏыуэ. Тхьауегъэпсэу, Нарт, шъуипчыхьашӏу зэкӏэ непэ къытэплъэу къытэдэӏухэрэр зэрэдунаеу лъэшэу сигуапэ ӏофыгъо дэгъу зешъухьэрэр, адыгэхэм тызэхэшъогъэплъэжьы, тызэхэшъогъэгущыӏэжьы. Тхьашъуегъэпсэу зэкӏэ. Тхьэр арэзы пхухъу, куэду си гуапэ хъуа, ныщхьэбэ зэман зэрыуиӏэм хуэдэу ди гуапэу дыпсэлъэнщ. Япэ гущэу жысӏэну сыхуейт, пщэдей мазаем и пщыкӏущым дунейпсо радио махуэм ягъэлъапӏэ ООН зэхуауэ хуэдэу щытси, ари дытепсэлъыхьын, ауэ япэ гущэу къэтщӏэну дыхуейт. Уи биографием теухуауэ къэтщӏэтэмэ, ӏейуэ ди гуапэ хъунут. Дэнэ ущыщ, укъалъхуа дэнэ щыт, итӏанэ уи сабийгъуэм теухуауэ. Ар псор къыджепӏэнумэ, ӏейуэ ди гуапэт. Тхьауегъэпсэу, Нарт, упчӏэ къысэптыгъэ. Апэрэмкӏэ, тшъхьэ фэгъэхьыгъэу сыкъэмыгущыӏэзэ, дунэе мафэу радиом фэгъэхьыгъэу неущ хагъэунэфыкӏыщтымкӏэ зэкӏэ къытэплъыхэрэм сафэгушӏо. Радиоу дунаим тетхэм къэбарышӏу зэрахьэу, хъяр нэмыкӏ зэхэтымыхэу, хъяр зэхаплъэу, хъяр зэдэӏужьэу тыпсэунэу зэкӏэми сафэлъаӏо. Тшъхьэ фэгъэхьыгъэу упчӏэ къэптыгъэшъы, сибиографие фэгъэхьыгъэу къэсӏон. Кӏо, сэ къалэу Мыекъуапэ сыкъыщыхъугъ, Адыгеим сыкъихъухьагъ. Сыкъызэхъум а лъэхъаным Адыгэ автоном хэкур ары щыӏагъэр. Ау Адыгэ автоном хэкум тыкъыхэкӏи, непэ Адыгэ Республикэм, Урысыем ит республикэм тыщэпсэу. Сицӏыкӏугъомкӏи Къалэу Мыекъуап зыщисхыгъэр, ау адыгэ къуаджэхэм гъэмафэм зыгъэпсэфыгъо зыхъукӏэ, тянэ-тятэхэм зыгъэпсэфыгъо яӏэ зыхъукӏэ, адыгэ къуаджэхэм ащызгъакӏощтыгъ. Сэ сицӏыкӏугъор Пэнэжьыкъуае щыкӏуагъ нахь мышӏэми, сятэ Нэчэрэзие ныдакӏоу щапӏугъ, Нэчэрэзий къыздэхъухьагъэр. Нэчэрэзие непэ Адыгеим ит къуаджэхэм зэу ащыщ шъхьаем, а лъэхъаным Нэчэрэзыежъкӏэ непэ тызаджэхэрэм Нэчэрэзыежъ зыфатӏорэ къуаджэр ары къызщыхъугъэр. Къуаджэр Краснодар псыӏыгъыпӏэ зашӏым, зыкъашти, чӏыпӏэм къикӏыхи, нэмыкӏ чӏыпӏэ псэунэу къэкощыжьыгъагъэх. Джа Нэчэрэзые зы къуаджэу Адыгеим итхэм ащыщ ыцӏи къыгъани, къуаджэм щыпсэущтыгъэхэри зэгъусэу къызэдэкощыжьыгъагъэх. Ау сэ сятэ къуаджэу Пэнэжьыкъуае къэкӏожьын фае хъугъагъэх, янэ игъусэу, янэшым игъусэу зы бын-унагъо зэдэпсэущтыгъэх. Тэри джащ къыхэкӏэу Пэнэжьыкъуае тицӏыкӏугъом бэрэ сыкӏощтыгъ, а къуаджэр лъэшэу сикӏас, бжъэдыгъу чылэхэм ащыщ, ау сэ сызщыщхэр Бэгъхэр ары, абдзэхэ лъэпкъ шъхьаем Адыгеим тэ тызэхэкӏухьагъэ хъугъэ, лъэпкъым емылъытыгъэу зыр Бжъэдыгъу хэс хъугъэ, зыр Кӏэмгуе хэс хъугъэ, зыр Къэбэртае хэс хъугъэ. Джащ фэдэ къабзэу сянэ икъуаджэу Къэбыхьабли, ар Шэуджэн районым къуаджэр ит, Ащи сицӏыкӏугъом бэрэ сыкӏощтыгъ сянэжъ ыдэжь. Лъэшэу ишӏуагъи къысэкӏыгъэу сэлъытэ, адыгэ зэхэтыкӏэ-псэукӏэри исшӏыкӏыгъагъэу а лъэхъаным къысшӏошӏы, сыда пӏомэ чылэм сабыеу дэмыхьэрэр, адыгэ къуаджэ щымыгъуазэр ащ тӏэкӏу чӏэнагъэ горэ ешӏы зэрэхъурэмкӏэ. Сэ сыкъызщыхъугъэр Мыекъуап, апэрэ адыгэ класс къызэӏуахыгъагъ сыныбжь илъэсибл зэхъум, апэрэ адыгэ классым сыщеджэнэу синасып къыхьыгъагъ. Сицӏыкӏугъор Лъэхъан насыпышӏогъэ дэдэу сэлъытэ, сыда пӏомэ а уахътэм адыгэ классыр къызэӏуахыгъагъ, сэщ фэдэу къыздеджагъэхэм янэ-ятэхэр, сэ сянэ-сятэхэри ахэтыгъэх, кӏэлъэӏухи ыкӏи къэралыгъо унашъо иӏэу, джащ фэдэу апэрэеу Мыекъуапэ итарихъ адыгэ классхэр къыхэхьэгъагъэх. Сиапэрэ кӏэлэегъэджагъэр Хъуакӏо Марет, кӏэлэеджапӏэм ипащэу директор зыфатӏоу иӏагъэр Дзыбэ Муслъимэт. Ар лъэшэу гуапэ тщыхъоу, шӏукӏэ, хъяркӏэ а лъэхъаныр сыгу къэкӏыжьы. Джащ фэдэ къабзэу къытфырагъэблэгъагъ уадыгэ класс зыхъукӏэ адыгабзэм изэгъэшӏэн изакъоп, апэрэ адыгэ къэшъокӏо ныбжьыкӏэ кӏэлэцӏыкӏу куп а лъэхъаным зэхащэгъагъ. Ащ пащэу иӏагъэр зэлъашӏэрэ балетмейстер цӏэрыӏоу тэ тиреспублики зэрэдунае щызэлъашӏэ адыгэу щыпсэухэрэм адыгэхэм язакъоп, ар Къулэ Амэрбый. Ари синасып къыхьыгъ, ар фэхъугъэшхоу, дэгъу дэдэу къашъор шӏу тигъэлъэгъугъэу, тикӏасэу, джащ фэдэу тисабыигъор кӏогъагъэ. Кӏо, ар ащ фэгъэхьыгъэу къасӏомэ. Бэ а лъэхъаным къэткӏухьанэуи хъугъагъэ адыгэ къашъом ыпкъ къикӏэу. Апэрэ адыгэ буквари Тамбый Джантыгъэ зэхигъэуцогъагъ, джа букваримкӏэ тырагъаджэщтыгъ. А букварим ӏэкӏыбым щыпсэурэ силъэпкъэгъухэр, тиадыгэхэми алъэгъугъэу къашӏэжьынкӏи мэхъу сэ сипкъыгъэлэгъухэм. Джыдэдэм учебникхэр зэтефыгъэу щыӏэ хъугъэх, мы лъэхъанми адэлажьэх, ау адэжьым учебникэу тызэрэрагъаджэщтыгъэр Тамбый Джантыгъэ зэхигъэуцогъагъ. А лъэхъаныр гъэшӏэгъонэу дахэу сыгу къыдехьыежьы. А псалъалъэр хэт игъэувар жыпӏа? Тамбый Джантыгъ зэхэзгъэуцогъагъэ апэрэ букварер. Ау тэ тикӏэлэегъэджагъэу, апэрэ адыгэ классым икӏэлэегъэджагъэу Хъуакӏо Марет, Марет Махмудовнэкӏэ теджэщтыгъ, ащ методикэ зыфаӏорэр, егъэджэкӏэ шӏыкӏэ амалхэр зэригъэкӏухи, адыгэбзэ тхакӏэр, адыгэбзэ еджакӏэр джащ фэдэу къытӏэкӏилъхьанэу хъугъагъэ. Зэкӏэ сэ къыздеджагъэхэр адыгабзэкӏэ дэгъу дэдэуи къеджэщтыгъэх, гущыӏакӏэри къаӏэкӏэхьагъэу щытыгъ. Гущыӏакӏэм игугъу пшӏын зыхъукӏэ, адыгабзэ зыӏэкӏэлъымрэ зыӏэкӏэмылъымрэ. Унагъом а лъэхъаным адыгабзэ нахь илъэу, унагъохэу адыгабзэ нахь зэрылъыгъэхэм нахь псынкӏэу къаубытыщтыгъэх. Ау джа лъэхъаным адыгабзэм зыкъиӏэтыншъ, адыгабзэм иеджэн фаблэхэу тэ къыддежьагъ, тэ тикласс къыдежьэгъагъ сӏон слъэкӏыщт адыгэбзэ егъэджэнэу Мыекъуапэ дэлъы хъугъэр. Хъарзынэ. Къаӏо упчӏэ горэ уиӏэмэ, зыгорэ нахь къыхэзгъэщ пшӏоигъомэ къысаӏу. Нтӏэ. Нтӏэ, жыпӏам хуэдэу сабиигъуэр школым, еджапӏэм ущеджа къэралым, нтӏанэ абы и нэужь ущеджам къыбухам щыгъуэ мис филолог щӏэныгъэм ухыхьащ. Ара? Ары зэрэхъугъэр. Ублэпӏэ классым яплӏэнэрэ гурыт еджапӏэкӏэ теджэщтыгъэх. Непэ Мыекъуапэ зэлъашӏэ хъугъэу математическэ еджапӏэр чӏэт. Джа еджапӏэр ары ублэпӏэ классхэр адыгэ классэу къызщытыухыгъэр. Ащ тычӏэкӏи ятфэнэрэ еджапӏ тэӏошъы Мыекъуапэ дэт непэ гимназиеу мэлажьэ. Ар зэрэклассэу тыкӏуи илъэсищ нэуж джащ тыщеджэгъагъ. Сэ седжэ зэхъум а лъэхъаным илъэсипшӏ зэреджэщтыгъэхэр, илъэсипшӏ пӏалъэ зытешӏым еджапӏэр къэсыухи, апшъэрэ гъэсэныгъэ зэзгъэгъотынэу Адыгэ кӏэлэегъэджэ институтым сычӏэхьагъ, ау къэсыухы зэхъум Адыгэ къэралыгъо университет хъугъагъэ. Джащ фэдэу зэблэкӏыгъо лъэхъан фэдэу ренэу сытефэщтыгъ сэ сиеджэгъу лъэхъаным. Филологие факультетым сычӏэхьэгъагъ. Отделением адыгэ лъэхъаным Нарт сыкъэолъэгъуа тӏэкӏу сурэтыр екӏы сыкъэгущыӏэ зыхъукӏэ. А лъэхъаным филологие факультет, филологием ифакультеткӏэ еджэщтыгъэх, адыгэ отделение хэтыгъ. Джащ сычӏэхьанэу исхъухьагъ, ау мыщ дэжьым къыхэзгъэщы сшӏоигъу, къин дэдэ слъэгъугъагъэ сычӏэхьан зэхъум, сыда пӏомэ къалэм къэзыухыгъэр еджапӏэр. Тӏэкӏу нахь чӏэнагъэго чылэм къыдэкӏыхэу къуаджэхэм ащеджагъэхэм зафэзгъэдэн слъэкӏыщтыгъэп, сыда пӏомэ ащ дэгъу дэдэу бзэр ашӏэу, дэгъу дэдэу нахь еджагъэхэу слъытэщтыгъ. Сычӏэхьаным ыпэ джа мыщ дэжьым сыгу къэзгъэкӏыжь шӏоигъу, сянэрэ сятэрэ къыскӏэрысхэу тхылъ зырызхэр аӏыгъэу зым сэ седжэщтыгъ, зым ежь къысфеджэщтыгъэх. Джащ фэдэу адыгэ литературэмкӏэ ушэтыныр, экзаменыр стынэу зызгъэхьазырыгъагъ. Адыгабзэри, бзэ шӏэныгъэри джащ фэдэ къабзэу стынэу зызгъэхьазырыгъагъ. Ар лъэшэу къысфэкъиныгъ ыкӏи пшъэдэкӏыжь инэу зыфэслъэгъущтыгъ, тэрэзэу зызгъэхьазырынэу, тэрэзэу сишӏэныгъэ къэзгъэлъэгъон слъэкӏынэу. Шӏэныгъэр боу сӏон слъэкӏыщтыгъап а лъэхъаным, къысэхьылъэкӏыщтыгъ, сыда пӏомэ къалэм сыкъыдэхъухьэгъагъ ыкӏи тегугъузэ теджагъ, ар ау дэгъу дэдэм нэсыным пай бэ щыкӏэщтыгъэр. Ау сычӏэфагъ, ушэтынхэри сӏызыхыгъэ кӏэлэегъаджэхэри къыздеплъыгъагъэх сӏон слъэкӏыщт. А лъэхъаным ашӏогъэшӏэгъоныгъагъ къалэр къэзыухыгъэу апэрэй къызэрхэкӏыгъагъэр ащ фэдэу еджэнэу студентэу филологие шӏэныгъэмкӏэ факультетым иадыгэ отделение чӏэхьанэу. Джар къыздэхъугъагъ ыкӏи насыпыгъэ дэдэу ари сэлъытэ, сыда пӏомэ тызчӏэхьэгъэгъэ факультетыр факультет гъэшӏэгъоныгъ, непи а факультетыр мэлажьэ, ау непэ адыгэ филологиемрэ культурологиемрэкӏэ хэушъхьафыкӏыгъэу факультет тиӏэ хъугъэ, а лъэхъаным щыӏагъэп филологие факультетыгъ. Джащтэу Джащыгъум шӏэныгъэу къысӏэкӏэхьагъ адыгабзэмрэ адыгэ литературэмрэ, урысыбзэмрэ урыс литературэмрэ. Ыкӏи шӏэныгъэ куум тыфащэщтыгъ, кӏэлэегъэджэ дэгъу дэдхэр тиӏагъэх. Ахэр бэ мэхъух, зэкӏэми ацӏэ къепӏощтми тшӏэрэп, ар ау шӏэныгъэм профессорхэу, филологие шӏэныгъэхэмкӏэ кандидатхэу, тарихъым ылъэныкъокӏи цӏыф цӏэрыӏохэу гъэсэгъэшхохэм тырагъэджагъ. Тикъэлэ гупсэу Мыекъуап тызщеджагъэри джар джа фэдэу зэпыфагъ сиеджэн. Хъарзынэ. Нтӏэ, филологие щӏэныгъэм къыбухам щыгъуэ, еджапӏэм къыбухам щыгъуэ, занщӏэу улэжьа? Сыт хуэдэ лэжьыгъэхэм ухыхьа? Ари къэсӏотэн. Джыдэдэм укъызкӏэупчӏэм сыгу къэкӏыжьыгъэр джыри седжэзэ, гурыт еджапӏэм сыщеджэзэ, сипшъэшъэгъугъэхэм ащыщ къысиӏожьыгъагъ. Еджапӏэм ущеджэ зэхъуми, сэ къызысыухкӏэ сызеджэкӏэ телевидением ӏоф щытшӏэщт пӏощтыгъ еӏо. Афэдэу сӏогъами, тэрэз дэдэу къэтшӏэжьырэп, ар ау Сӏуагъэр шъыпкъэу къычӏэкӏыгъэщтын, зэхэсхыщтыгъ унагъом рыгущыӏэхэу, телевидение къызэӏуахынэу щыт, телевидение къызэӏуахынэу щыт. Арыщтын афэдэу сыжэ къыдэлъэтынэу зыкӏэхъугъагъэр. Апшъэрэ еджапӏэ филологиемкӏэ факультетыр къызысэухым, къэсымыухзи джыри седжэзи, телевидениер къызэӏуахыгъакӏэу илъэс ныкъу къысфэнэгъагъэр къэсыухынкӏэ телевидением апэрэ къэтынхэр ригъэжьэгъагъэх. Ар къызэсэухым, къэсымыухызэ джыри къэтын цӏыкӏухэм сахэлажьэщтыгъ, сыстудентзэ, седжэзэ, зысыушэтыщтыгъ. Ытӏанэ къызэсэухым занкӏэу тхьамафи къыдэмыфэу къэсыухыгъэ къодыеу телевидением сыкъыӏухьанэу хъугъагъэ. Телевидениер а лъэхъаным ныбжьыкӏагъ, ау мыщ дэжьым къыхэзгъэщ сшӏоигъор Телевидениер непэ тэ ти къэралыгъо телерадиокомпаниеу тиӏэм официальнэу тэӏо къызэӏуамыхзэ телевидение къэтынхэр Адыгеими щалъэгъущтыгъэх. Ахэр Краснодар кӏохэзэ, гущыӏэм пае ацӏэ къасӏо шӏоигъу, Емыкӏ Нурджанрэ Хьакъуй Аслъанрэ къэтынхэр адыгабзэкӏэ къыдэкӏыщтыгъэх. Ахэр бэрэ къыхэкӏыщтыгъэп, тяплъынэу мэкӏагъэх нахь мышӏэми, ӏашӏоу а лъэхъаным тлъэгъущтыгъэх. Ау илъэс заулэ тешӏагъэу тителерадиокомпание къэралыгъо шапхъэ иӏэу телевидение къызэӏуахынэу хъугъагъэ ыкӏи бэ темышӏэу сэри джащ сыкъыӏухьанэу хъугъагъэ. Къэтынхэмкӏэ езгъэжьэнэу хъугъагъэ джащ фэдэу сиӏофшӏэгъу уахътэ къызэсэухи, непэ нэси зэрэхъурэмкӏэ Адыгэ телерадиокомпаниер ары сипсэупӏэу, силэжьапӏэу, сидунэееплъыкӏэ зэлъытыгъэу дунаим сытезгъэтыгъэр. Хъарзынэ. Моуэ мыпхуэдэу упщӏэ сиӏэт, журналист ӏэщӏагъэр дауэ къыхэпха хъуа? Къыджыпӏа иджыпсту телевидениер, телерадиокомпаниер къаӏухуа? Мыщыгъуэ ухыхьащ, ауэ дауэ уеплъа мы Сыд ар къыхэзыгъэхыгъэр, аба къапӏо пшӏоигъор? Нтӏэ. Ар ошӏа зэрэхъурэр, кӏэлэегъаджэ унагъо къихъуахьырэм кӏэлэегъэджэ сэнэхьатыр хехын фай. Кӏэлэегъэджэ сэнэхьатыр сэри сыгу римыхьэу щытыгъэп. Ау зэрэхъугъэмкӏэ, сэ журналист унагъо сыкъихъухьагъ. Сяни сяти, сятэу Бэгъ Нурбыйи усакӏоу, журналистэу щытыгъ. Сянэу Бэгъ Симэ джащ фэдэ къабзэу журналистэу радиом ӏоф щишӏэщтыгъ. Къэпӏопэн хъумэ, непэ радио ӏоф зыщишӏэрэр сян сӏон слъэкӏыщт, сыда пӏомэ сицӏыкӏугъомкӏэ ары слъэгъущтыгъэр, ӏофшӏапӏэми сычӏахьэу хъущтыгъ, сянэ иӏофшӏапӏэ радиом иунэжъэу щытыгъэми охътабэ щысхэу къыхэкӏыщтыгъ. А зэкӏэ сыгу къэкӏыжьы. Арышъы, джащ елъытыгъэу сэркӏэ гъэнэфэгъахэу щытыгъэн фае, нэмыкӏи сшъхьэ къихьагъэуи къыхэкӏыгъэп журналистикэм нэмыкӏ хэсхынэу. Журналистикэм сыгукӏэ сыфэмыщагъэуи сыщытыгъэп, сыцӏыкӏоу сыныбжькӏэ еджапӏэм сыщеджэ зэхъуми, сочинение тэӏошъы, зыгорэм фэгъэхьыгъэу тхылъ горэ бзэмкӏэ, литературэмкӏэ тагъэтхыщтыгъэх. Ащ ӏоф датшӏэ зыхъукӏэ, сыгупшысэн фаеу, тӏэкӏуи къин дэслъэгъоуи къэӏуакӏэмкӏэ, къесӏолӏэщтымкӏэ, еплъыкӏэу къисӏотыкӏыщтымкӏэ сяти сеупчӏыжьэу къыхэкӏыщтыгъ, сяни сеупчӏыжьэу къыхэкӏыщтыгъ, тащтэу стхымэ нахь дэгъу, тащтэу сеплъымэ нахь дэгъуа. Журналист а уахътэм сыхъупэщт сӏощтыгъэп, ау ар къызэрэсхэсхын слъэкӏыщтымкӏэ щэч хэлъыгъэп, ар сэ сиеу щытыгъ сӏон слъэкӏыщт, сыда пӏомэ цӏыфхэр сикӏасэх, гущыӏэныр сикӏас, гупшысэ зэхъожьыныр сикӏас, лъэшэу сикӏас зыгорэм сыӏукӏэныр, уахътэ дисхыныр, сыдэгущыӏэныр. Джарыщтын зэкӏэ мы къасӏорэм мыщ фэдизыр зэлъытыгъэу хъурэр, журналист сыхъуныр къызхэкӏыгъэр. Нтӏэ. Адыгеим и къэрал къэралыгъуэ телерадиокомпанием сыт щыгъуэ сыт гъэм яува зэрыщытар? Сыт щыгъуэ ар? Телевидением къэралыгъо телерадиокомпаниер бэшӏэгъэкӏай мыщ къызэрыпӏон фаеу сэ слъытэрэ ошӏа Нарт мыщ дэжьым кӏо радиом икъэбар цӏыкӏоу тыкъегъэкӏуалӏ сыда пӏомэ Адыгэ радиор зыпӏокӏэ радиом имафэ ипэгъокӏышъ тызщызэӏукӏагъэр Адыгэ радиом Адыгеим итарихъ зэрэпсэу къыдикӏугъ пӏон плъэкӏыщт. Сыда пӏомэ апэрэ радиокъэтынхэр Адыгеим щызэхахэу къыдэкӏыгъохэр зашӏыгъагъэхэр эфирымкӏэ 1143-рэ илъэс. Ащ апэрэ къэтыныр къыздэкӏыгъагъэм мары мы илъэсэу тызхэтым 2021-рэ илъэсым илъэс 390-рэ мэхъу. Илъэсишъэ хъункӏэ илъэситф ныӏэп къыщыкӏэрэр апэрэ адыгэ къэтынхэр къыздэкӏыгъагъэр. Ыкӏи адыгабзэкӏэ къэӏугъагъ джа къэтынхэр. Мыекъуапэ дэтыгъагъэп а лъэхъаным радиоприемник зыфаӏоу радиокоммуникациехэр зэхахынэу. Ыкӏи автономием икъэлашъхьэ Краснодарэу щытыгъ а лъэхъаным. Ащ уахътэ зытешӏэ нэуж ныӏэп Адыгэ автоном хэкум къалэу Мыекъуапэ къэлашъхьэ зыфашӏыгъагъэр ыкӏи зэо уж лъэхъанхэр ары Хэгъэгу зэошхокӏэ тызаджэрэ а лъэхъанри кӏо къытэдэӏу къытэплъыхэрэм зэкӏэми зэхахыгъэу щытын, тэ тихэгъэгу ар лъэшэу мэхьанэшхо иӏагъ ыкӏи хъугъэ-шӏэгъэ инэу титарихъ хэхьагъ 1391-рэ илъэсхэр, 1392-рэ илъэсхэм къадэфэгъэ Хэгъэгу зэошхокӏэ тызаджэрэр ары. Ащ ыуж къэтынхэр шъэныкъорэ илъэсхэр ары къызежьэжьыгъахэр радиомкӏэ. Телевидение а лъэхъаным щыӏагъэп. Джащ щегъэжьагъэу пӏон плъэкӏыщт, радиом итарихъ тэ тикомпание къыӏэкӏэхьагъ, тэ тикомпание къыфэкӏожьыгъ. Ыкӏи телерадиокомпаниекӏэ непэ тызаджэрэм игугъу пшӏын зыхъукӏэ радиокомитетэу щытыгъ, непэрэ мафэм тыкъэсыгъ. Джа Адыгеим икъэбар ихъугъэ-шӏагъэ илэгъоу тэ тикомпание итарихъи пӏон плъэкӏыщт. Джащтэу джэуапыр къэптымэ нахь тэрэзэу сэ сэлъытэ. Хъунэу щытмэ. Нтӏэ, иджыпсту мы илъэсым 93 илъэс мэхъу. зэрыхъурэ Адыгеим и радио, ара телерадиокомпанием? Адыгеим и Радиор щхьэхуэт, ауэ телевидение. Телевидением ыныбжь илъэс щэкӏым нэсыгъэп, илъэс 92-рэм къехъугъ, 92 къэпӏощтмэ. Ар гъэтхапэ мазэм ихым апэрэ къэтынхэр тителерадиокомпание телевидениемкӏэ къыдэкӏынэу рагъэжьэгъагъэх. Тарихъым джары зэрэхэхьагъэр. Телевидениер радиом елъытыгъэмэ ныбжьыкӏэ дэд нахь мышӏэми, ау тарихъышхо телевидениеми къыздехьы сыда пӏомэ радиом шӏэныгъэу зэригъэкӏугъэу, радиом шӏэныгъэу ӏэкӏэлъыр телевидением ыгъэфедагъ пӏон плъэкӏыщт пӏэлъэ гъэнэфагъэкӏэ. Ау непэ телевидениеми ихъарзынэщ бай дэд, Адыгэ Республикэм итарихъ зэригъэуӏугъах, арышъы зэкӏэ мыр зэпхыгъэу ӏахьылныгъэ фэдэу непэ тирадио, тителевидение зэхэтэу пӏон фай. Джары непэ тилэжьакӏэ зэрэщытыр. Телерадиокомпанием игугъу пшӏын зыхъукӏэ мыщ дэжьым къыхэзгъэщы шӏоигъу зы къэбар лъыгъэӏэс амалэу зыч-зыпчэгъоу тызэхэтэу тызэрзэдэлажьэрэр. Телевидениери радиори зы непэрэ мафэмкӏэ, сыда пӏомэ зы къэбар республикэм ихъухьэу къэтӏуатэрэр, зы хъугъэ-шӏагъ цӏыфхэм алъыдгъэӏэсхэрэр, джащ фэдэу тэлажьэ. Уфаемэ къэтынхэм алъэныкъокӏэ, радиом ылъэныкъокӏэ тӏэкӏу сыкъыфтегущыӏэн, телевидениери къыдыхэзгъэфэн слъэкӏыщт сэ си ӏофшӏэгъу уахътэ елъытыгъэу уфаемэ. Кӏахьыщэ тымыхъурэмэ, нарт сыхьатым тӏэкӏу сыкъеплъышъы, дэхэкӏаеу тыхэкӏотагъ, къаӏо нахь къыхэзгъэщынэу щытыр. Хьэуэ, умыгузавэ, иджыри зэман диӏэнщ, Тхьэм жиӏэмэ. Так, дыгуфӏаси ныщхьэбэ къытхуэгъэгъу ди нэтыным еплъхэм. Тӏэкӏу интернетыр зыгуэрэ зэхьауэ щытати, ара ди жагъуэс. Нтӏэ, иджыпсту мопхуэдэ упщӏэ сиӏэт. Нтӏэ, уи нэтынхэм теухуауэ дызэпсэлъэнт, ауэ абы ипэ къэсщӏэну сыхуейт. Радио дапщэ фиӏэ Адыгейм? Ари фи компанием пыщӏауэ зэрыщыту? Непэ кӏо радиостанцие бэкӏае Адыгеим щэлажьэ. Радиостанциехэр сӏомэ, ахэр тэ тикъэралыгъо компание хэмытэу радио зэфэшъхьафхэр щыӏэх. Сэ непэ зигугъу къышъуфэчӏымэ тшӏоигъор тэ ти телерадиокомпание хахьэрэ радиостанциехэр ары. Тэ къэралыгъо компаниеу тэлажьэ ыкӏи ащ елъытыгъэу ӏоф зыщытшӏэу тыкъызщыдэкӏ радиостанциехэр Радио России ыкӏи радиоканалэу Маяк зыфиӏохэрэр ары. Мыщ къыхэзгъэщы шӏоигъу бзитӏукӏи мы каналхэм тащэлажьэ, адыгабзэкӏи урысыбзэкӏи, ахэ а уахътэу тыкъызэрдэкӏырэ зэфэдэу гощыгъэ. Гущыӏэм пай Радио России Адыгея зыфиӏорэ къыдэкӏыгъэу тэ тшӏыхэрэм адыгабзэри урысыбзэри хэт зэфэдэу мафэ къэс тыкъыдэкӏы, тхьаумэфэ мафэм фэшъхьафэу. Мафэм тӏо тыкъыдэкӏы такъикъ шъэныкъокӏэ, сыхьат имыкъукӏэ. Сыхьатым такъикъипшӏ къыщекӏэ тэ тикъэтынхэр ябагъэкӏэ, яхронометраж зыфатӏорэмкӏэ зэрэзэкӏэлъыкӏохэрэр. А къэтынхэм бэ къызэлъаубытырэр къэбархэмкӏэ адыгабзэкӏэ тикъыдэкӏыгъо къызэӏутэхы, урысыбзэкӏэ зэфэтэшӏыжьы. Къэбархэр къыдэкӏы апэ, етӏанэ тематикэ къэтын, хъугъэ-шӏэгъэ зэфэшъхьафхэм афэгъэхьыгъэу гущыӏэн жанрэм илъэу джащ фэдэу къэтынхэр гъэпсыгъэу лъытэгъэкӏуатэх. Адыгабзэкӏэ апэрэ ышъхьагъ блокэу щытыр къыдэкӏы, урысыбзэкӏэ лъытэгъэкӏуатэ, урыс къэбархэмкӏэ, урысыбзэкӏэ къыдэкӏырэ къэбархэмкӏэ зэфэтэшӏыжьы. Джащ фэдэу тикъэтынхэр гъэпсыгъэх. Гурыӏуэгъуэщ. Нтӏэ, иджыпсту зы видео кӏэщӏ къыдгъэлъэгъунщ ди хьэщӏэм ди нэтыным еплъхэм. Фи радиокомпанием теухуауэ мо видео кӏэщӏ къытӏэрыхьащи, ари къыдгъэлъэгъунщ. Абы и нэужь къэдгъэзэжмэ, ди хьэщӏэхэм, ди нэтыным еплъхэм ятхахэм деплъынщ. Адэкӏэ упщӏэхэри дэ жэуапри къыдэтынщ. Нтӏэ, иджыпсту видео кӏэщӏ къыдгъэлъэгъунщ. Итӏанэ къэдгъэзэжын. Радио Адыгеи. летит. Ты кнопку радио включаешь, и хороший мотив звучит, когда все заметает и весна дарит свет. Всегда чего-то не хватает, если радио нет. По ходу дела, между прочим, с точки мира любой, все то, что ты услышать хочешь, будет снова с тобой. Прогнозы, новости и вести, все, что нужно стране. Нам вместе никогда не тесно на любимой волне. Это радио, это радио, над кварталами, автострадами. Это радио, это радио, над рассветами, над закатами. Это радио, Радио. Летит куда-то торопливо озабоченный мир. Мир сделать лучше и счастливей помогает эфир. Чтобы не скучали одиноко города в тишине. Хороших песен будет много на любимой волне. Мы все живем в радиоритме, слышим времени ход. И вновь диджей в онлайн-режиме этот день проведет. Чтоб был по жизни свет зеленый и отличный настрой. На нас приемник настрой. Это радио, это радио, над кварталами, автострадами. Это радио, это радио, над рассветами, над закатами. Это радио, Радио. Нтӏэ, мис деплъащ фи радио станцием и кӏуэцӏым дауэ фыщылажьэу зэрыщытри, ари ди гуапэ сопсэу. Нтӏэ, абым дытепсэлъыхьын хуейт, ауэ япэ гыщӏэ ди нэтыным еплъхэм зыгуэрэ етхами дывгъэплъынымэ, джэуапхэр еттынымэ. Зэкӏэми шӏуфэс сэлам ясэхы, къытэплъэу къытэдэӏухэрэм сигуапэ. Нтӏэ, ара. Сэламы яхыжха псори Гулфидан Туруноглу, Пщхьэщхьэфо тыркубзэкӏэ итха Хайырли akşamlar. Filiz Canbek фи жэщ фӏыух жаӏэ. Хьэяти Булат ари сэлам къыуахыжа. Зати Алейкум сэлам зэкӏэхэми. Зати Самиха Такай Арт Бузук Мехмет Бекташ Светлана Ташу Светлана сэлам фыдохыжха. Света, сэлам, сэлам. Ари апхуэдэу тха Нарт Сусан сэлам фабэ щывузох. Нтӏэ, адкӏэ упщӏэхи щыӏэс, ауэ текст щыуэмэ къысхуэгъэгъу, тэрэзу седжэфынуӏым, апхуэдэу къысщогугъэ сэ нэхъ къэбэрдей акцентхэм нэхъ седжэфу щытщ. Ауэ Рафет Дзыбэ апхуэдэу итхащ. Профессор Мира, Мира Хьэчэмыз, Мира Хьэчэмыз. Ар Хьэчэмыз Мира. Тыкал, нтӏэ. Тыкӏэгъэлагъэжьэ, нтӏанэ тӏэщу фыщытхэ. Тӏэщу, нтӏэ, Светланэ, ари фыдолажьэ, араӏэ? Светэ, тӏэщум ар сэламхэр къытфегъэхьыжьы, къедэӏу, къытэплъын фай. Хьэчэмыз Мири, ари тикӏэлэегъадж, ары лъытэныгъэшхо фэтэшӏы, Тхьэм и шыкуркӏэ къэбар тэрэз зэхэтхыхэрэр псауныгъэ пытэ яӏэу зэкӏэми шӏукӏэ хъяркӏэ дунаим тетынхэу тафэлъаӏо. Ахэр тикӏэлэегъаджэх, тицӏыф цӏэрыӏох, тигуапэ мыщ фэдэу тиэфир джыдэдэм къызэреплъыхэрэр, ори нарт лъэшэу сигуапэ мы ӏофтхьабзэу зепхьэрэр, сыда пӏомэ мыщ фэдэ телелъэмыджхэм тызэлъагъэӏэсы. Ар гъэшӏэгъоны ыкӏи амалышӏу мэхъу тыбзэкӏэ тыгущыӏэнэу, тигупшысэхэмкӏэ тызэхъожьынэу. Тхьэ зыпхуэхъу ди гуапэщ, нтӏэ, мис мы нэтыныр мыпхуэдэу ӏэщӏагъэм теухуауэ догъэсэбэп, Тхьэм шыкуркӏэ. Ара, нтӏанэ, адкӏэ Каплан Касабеижев апхуэдэу итхащ, Сусанэ. Кӏэсэбэжъ Къэплъан. Нтӏэ, Кӏэсэбэжъ. Титхакӏохэм ащыщ. А. Ари Тигуапэ, шӏуфэс сэлам. Сэлам ирохыж. Сусанэ, узэщэщэп, узэщэщытэп, литературэбзэкэ къабзэ дыдэ, къабзэ дыдэ апхуэдэу, къабзэ дыдэ апхуэдэу итхащ. Джари тхылъ тедзапӏэм редактор улажьэ. Ара, уэ уредактор араӏэ, мис уи нэтынхэр, уи къэтынхэм богъэ... Сэ радио, радио къулыкъоу телерадиокомпанием хэтым сырипащ, арэу щытми, сэщ нахьыжъыӏохэри непэрэ мафэм къыднэсыгъэхэу илъэсыбэрэ къыддэлэжьагъэх, ахэм ацӏэхэр къесӏо шӏоигъу. Ахэр Цӏыкӏу Аскэр, Къумпӏыл Светлан, Лъэпцӏэрышэ Къунчыкъу, сянэу Бэгъ Сим. Ахэр кӏо мы лъэхъанэу тызхэтым елъытыгъэу къэралыгъом унашъоу ышӏыгъэм тетэу сакъыныгъэм ыпкъ къикӏэу яунэхэм арысых. Арэу щытми, ахэр атиупчӏэжьэгъоу непэрэ мафэм къыддынэсыгъэхэу, тищысэтехыпӏэхэу, упчӏэжьэгъу тиӏэу ӏоф зыдатшӏэхэрэр. Ахэри кӏо тиэфир къемыплъыхэми къэбарыр зэхахыжьын, ахэми сэлам афэзгъэхьы шӏоигъу. Адыгеим щыщэуи, ӏэкӏыб хэгъэгухэм ащыщэуи непэ къытэдэӏоу къытэплъхэрэр лъэшэу сигуапэ. Хъунэу щытмэ, Нарт, мыщ дэжьым радиом итарихъ щыщ нэкӏубгъошхо горэм игугъу къэтшӏы шӏоигъу къысфэодэмэ. Нтӏэ-тӏэ, ухуит. Тирадио игугъу тшӏын зыхъукӏэ къыхэзгъэщ шӏоигъу. Хэгъэгум хабзэу зы лъэхъан горэм щытыгъ иновещаниекӏэ тызаджэу ӏэкӏыбым щыпсэухэрэм апай къэтынхэр агъэхьазырэу. Ау Адыгеим непэрэ мафэм нэс къыфэнагъэу иновещаниекӏэ тызаджэу ӏэкӏыбым щыпсэурэ адыгэхэм апае дгъэхьазырэ къэтынхэр къыздэкӏыхэрэри илъэс щэкӏым къехъугъ. Ар зы тарихъ псэу, зы тарихъ ин, отдел тэӏошъы ащ фэгъэзагъэу хэушъхьафыкӏыгъэу тирадио щэлажьэ. Ащ илъэсыбэрэ ипэщагъ къежьапӏэм Унэрэкъо Рае щылажьэщтыгъ, ащ къыкӏэлъыкӏоу илъэс тӏокӏым, илъэс тӏокӏырэ тфырэми къехъугъэн фай Бэгъ Симэ ипащэу ӏоф ышӏагъ, непэ Тыгъужъ Санет отделым ипащ. Мэфэшӏукъо Щангулрэ Гъонэжьыкъо Махьерэ, Щангулэ тыркубзэкӏэ къэтӏуатэрэ къэбархэр ткъош лъапӏэхэм, тиадыгэхэм анегъэсы. Гъонэжьыкъо Махьер арапыбзэкӏэ къафеӏуатэх къэбархэр. Илъэсыбэрэ джащ фэдэу тылэжьагъ, къэтынхэр дгъэхьазырыщтыгъ. Непэ игугъу пшӏын зыхъукӏэ шъыпкъэ амалхэр нахь зэӏухыгъэ хъугъэх интернетым ишӏуагъэкӏэ мары непэ тэри тызэхэгущыӏэжьы, тызэӏоплъэжьы, тызэдэпсалъэ зэраӏоу. Ащ фэдэ амалхэр а лъэхъаным щыӏэщтыгъэп, радио къэтынхэр эфирымкӏэ ӏэкӏыбым кӏохэрэр адыгэхэм ялъэпкъ лъэмыдж фэдэу щытыгъэх. Джащ непэ тыгу къэдгъэкӏыжьыншъы игугъу къэсэшӏы, пэшӏорыгъэшъэу мары радиом идунэе мафэ ехъулӏэу тызэӏукӏагъэшъы, джар къэсӏуатэ шӏоигъоу джыдэдэм сыгу къыдихьыежьыгъ. Радиом игугъу пшӏын зыхъукӏэ, тэ тихэгъэгукӏэ илъэсишъэрэ тӏокӏырэ тфырэм къехъугъ радиом имэфэкӏ загъэнэфэгъагъэр. Ар зэлъашӏэрэ урыс физикэу Александр Поповым апэрэ радиоприемникыр шӏэныгъэлэжь зэӏукӏэм къахихьэгъагъ ыкӏи ар жъоныгъокӏэ мазэм иблым тефэгъагъ. Джа лъэхъаным джа мафэр агъэнэфэгъагъ радиом имэфэкӏ мафэу. Тэ тикъэралыгъо джары зэрэщыгъэнэфагъэр, ар минрэ шъийрэ тӏокӏиплӏырэ пшӏыкӏутфырэ илъэсыр ар зыхъугъагъэр. Япшӏыкӏубгъонэрэ лӏэшӏэгъум икӏэуххэр ары. Арышъы, тэ тикъэралыгъокӏэ Урысыемкӏэ мыщ фэдэ мэфэкӏ ин зытиӏэр бэкӏэ ыпэу щыт ООН-м ыгъэнэфэгъагъэм нахьи. Джари гъэшӏэгъонба, радиом мэхьанышхо а лъэхъаным иӏэу щытыгъ. Непэ кӏо къэбарлъыгъэӏэс амалхэм ягугъу пшӏын зыхъукӏэ, радиоми чӏыпӏэ хэушъхьафыкӏыгъэ иӏ, гъэзетхэми чӏыпӏэ хэушъхьафыкӏыгъэ яӏ, телевидениеми ар анахь къэбарлъыгъэӏэс амал хьалэмэтэу щыт, непи телевидение, телеамалхэр а мары дгъэфедэхэрэр. Ащи чӏыпӏэ гъэнэфагъэ иӏ, ау зэкӏэм апшъэ къэхъугъэр мары интернетыр ары. Сыда пӏомэ интернетыр псынкӏэу зэрэдунаеу къызэлъиубытэу, тызэлъыӏэсын тлъэкӏэу гъэпсыгъэ ӏэрыфэгъу цӏыфхэмкӏэ. Пэж, пэж. Абым тытепсэлъыхьын дыхуейт, ауэ уэ жыпӏам хуэдэу пщэдей мазаем и пщыкӏущым дунейпсо радиом и махуэм ягъэлъапӏэ. Ар ООН, ООН жыпӏэмэ урысыбзэкӏэ Объединение Наций, Birleşmiş Birleşmiş Milletler, Умам Мутахьидэ, арапыбзэкӏэ, туркыбзэкӏэ. Ар ягъэлъапӏэу апхуэдэу махуэ захуащ. Ари минитӏрэ пщӏы гъэм апхуэдэу ящӏауэ щыта. Ауэ сэ сщӏэну сыхуейт, уэ жыпӏам хуэдэу, технологием дауэ къэбгъэсэбэпрэ радиовещанием, радиоэфирым? Екӏурэ, емыкӏурэ, дауэ екӏуу щыту пӏэрэ? Непэ радиовещанием, радиоамалхэм язэпыгъэфакӏэ, язэгъэкӏукӏэ, ягъэфедакӏэ игугъу пшӏын зыхъукӏэ, къызэрэсӏуагъэу, хэугуфыкӏыгъэу къэбар лъыгъэӏэс амал пэпчъ ежь иӏахьэ ичӏыпӏэ ыӏыгъэу щыт. Радиор джащ фэд. Сыд щымыӏэщтми радиор щыӏэщт. Сыда пӏомэ радиоэфирыр, радиозэпхыныгъэр псынкӏэу огъэпсы. Интернетми фэдэп, гъэзетми фэдэп. Радиор анахь ӏэшӏэхэу пстэуми алъапсэ къыздэкӏэу щытэу сэлъытэ ыкӏи физикхэм, связистхэм пцӏы сагъэусынэп ары зытетыр. Арышъы, тэ непэ радиом ӏоф зэрэщытшӏэрэм елъытыгъэу къыхэзгъэщын фай хъущтмэ, къэбархэр зэрэдгъэпсэу етӏанэ амалэу дгъэфедэхэрэм ягугъу къэтшӏын шӏыкӏэу зэрэтшӏырэм. Тиэфирхэр анахьыбэрэмкӏэ зэдэгущыӏэгъу шапхъэм итэу гъэпсыгъэх. Сыда пӏомэ радиор ар ыпэ рапшӏэу гущыӏэр ары, макъэр ары, макъэм епхыгъэу гупшысэр зэрэбгъэпсышъурэр ары. Гущыӏэм пае телевидением илъэс пшӏыкӏутфым къехъукӏэ илъэс пшӏыкӏубла сызэрыӏутыгъэу хъурэр, ащ сыкъэкӏи радиом къызысэгъэзэжьым гъэшӏэгъон гу зылъыстэгъагъэр. Сигущыӏакӏэ сыгу рихьыжьыгъэп. Гущыӏакӏэм гущыӏэ мэхьанэшхо зимыӏэу бэ хэтэу къысщыхъугъ. Ар цӏыфым къэгущыӏэ зыхъукӏэ уеплъэу ыкӏи къыӏорэми удедэӏу зыхъукӏэ гу лъыптэрэп. Сыда пӏомэ гупшысэр лъэныкъо зэфэшъхьафхэмкӏэ гъэпсыгъэ. Плъэгъурэмрэ зэхэпхырэмрэ. Радиор зэхэпхырэ закъор ары. Джары радиом ыкӏуачӏи зыдэщыӏэр, джары радиори нэмыкӏ къэбар лъыгъэӏэс амалхэм къахэзгъэугуфыкӏырэр, къахэзгъэщырэр. Сыда пӏомэ умылъэгъоу зэхэпхырэр къызэрэпӏощт шӏыкӏэми, цӏыфым зэрэлъыбгъэӏэсыщт шӏыкӏэми зы шэпхъэ гъэнэфагъэ горэхэр иӏ. Цӏыфым ылъэгъурэп, аба узэхехы. Ащ зымкӏэ пэрыохъу мыхъоу пӏорэр нахь зэхешӏыкӏы. Сыда пӏомэ плъэгъоу ыкӏи зэхэпхы зыхъукӏэ уигупшысэ фэшъхьафэу гъэпсыгъэ мэхъу, нахь игъэкӏотыгъэу, нахь хьалэмэтэу къэбарыр къыплъэӏэсми. Ау радиом зэхэпхырэм мэхьанэр рыуегъэты, мэхьанэу иӏэр джащ къыуегъэлъэгъу. Арышъы, радиом джары икупкӏ зыдэщыӏэр, ылъапсэ къыздэкӏырэр. Цӏыфым зэхебгъэхырэр, ӏэрыфэгъу, пэрыохъу фэмыхъу. Унэм зыгорэ щешӏэми, сэшӏа мыщ фэдэу, непэ сэ зэрэсӏулъым фэдэу наушник ӏулъэу едэӏун елъэкӏы радиом. Аба машинэм исэу макӏоми едэӏун елъэкӏы. Ар пшӏэрэм, хъурэ-шӏэрэм пэрыохъу фэхъурэп, къыбготми пэрыохъу фэхъурэп. Джар радиом анахь къахэзгъэщэу щытхэм ащыщ. Тэ тикъэтынхэр зэрэсӏуагъэу къэбархэр, республикэм ихъугъэ-шӏагъэхэр цӏыфхэм апэрапшӏэу эфирым тыкъызихьэкӏэ афэтэӏуатэ. Етӏанэ къэтын зэфэшъхьафхэр гъэпсыгъэу тиӏэх. Ахэр культурэм боу фэгъэхьыгъэх, тарихъым боу фэгъэхьыгъэх, социальнэ-экономическэ щыӏакӏэу тихэгъэгу, тиреспубликэ илъми афэгъэхьыгъэуи тэгъэпсых. Ахэр къызэрэхэзгъэщыгъэу, адрэ нэмыкӏ радиостанциеу республикэм итхэми, ӏэкӏыб хэгъэгухэм ащылажьэхэрэми урысыбзэкӏи адыгабзэкӏи тыкъызэрыдэкӏырэр джары анахьыбэу къахэзгъэщырэр. Шъыпкъэ щыӏэ хъугъэх радиостанциехэр къэбархэр адыгабзэкӏэ къаӏуатэу. Ау тэ тирадиостанцие закъу непэрэмкӏэ Адыгеим къэбархэм анэмыкӏэу къэтын игъэкӏотыгъэхэр зышӏэу лъэпкъ мэкъамэхэм, литературэм, лъэпкъ гушъхьэлэжьыгъэм зэрэпсэу тарихъыр къыдыхэубытагъэу, етӏанэ экономикэми, социальнэ ӏофыгъо зэфэшъхьафхэми адыгабзэмкӏэ татегущыӏэным мэхьанэ етэты. Сыда пӏомэ бзэм амалыбэ ӏэкӏэлъ, ау зэрдгъэфедэрэр лъэпкъ культурэмрэ искусствэмрэ ары нахьыбэу. Джыдэм къытэдэӏу къытэплъыхэрэм ащкӏэ къыздырагъэштэщтын фай, орэд зэкӏэми дахэу къэтэӏо, дахэу тыкъэшъо. Ау щыӏэныгъэм ихъугъэ-шӏагъэхэм, дунаим изэхэтыкӏэ фэгъэхьыгъэу бзэмкӏэ тызэрэтегущыӏэрэр тыбзэкӏэ. Тӏэкӏу макӏэу сэ сэлъытэ. Ары ӏоф зыдэтшӏэнэу, ары тынаӏэ зытетынэу адыгэ этножурналисткӏэ сызаджэхэрэм пшъэрылъэу игъэкӏотыгъэу тиӏэхэм ащыщэу слъытэрэр. Джащ мэхьанэ иӏ. Джащ фэдэу культурэм фэшъхьафэу, искусствэм фэшъхьафэу сыд фэдэрэ хъугъэ-шӏагъи, шӏэныгъэ, наукэм ылъэныкъокӏи, ытӏанэ хъурэ-шӏэрэ пстэумэ алъэныкъокӏи адыгабзэкӏэ ягугъу тшӏышъу зыхъукӏэ ары бзэр икъоу тэрэзэу дгъэфедэу, дгъэлажьэу зытӏон тлъэкӏыщтыр. Джары къыхэсэгъэщы гупшысэу. Фӏы дыдэ. Мо куэду къатхащ, ауэ мо Рэфэт Дзыбэ адыгэбзэр къытфырикъу жиӏэу нэгъуэщӏыбзэхэри яхуейкъым, ауэ ар щытыну хуейщ, ара? Нэгъуэщӏыбзэхэри хамэ къэрал арыпыбзи, урысыбзи, ар псори радиор и дауэ жыпӏэн и цӏыхухэм нэсын щхьэкӏэ псоми я бзэхэми епсэлъэну хуейщ, ара? Дауэ Ары, ары тэри тиӏофшӏэн ылъ джа къызыфэпӏуагъэр ары тэ тиӏофшӏэн ылъапсэу къасӏо тшӏоигъор. Ма тэ ти телерадиокомпание зыпштэкӏэ радио къэтынхэр непэ бзиплӏкӏэ къыдэкӏы. Адыгабзэкӏэ, урысыбзэкӏэ, арапыбзэкӏэ, тыркубзэкӏэ. Арапыбзэкӏэ, тыркубзэкӏэ ар ткъош лъапӏэхэу ӏэкӏыб хэгъэгухэм ащыпсэухэрэм афэшӏ къэтынхэр хэушъхьафыкӏыгъэу къэбархэр зэгъэуӏугъэу тхьамафэм зэ афэтӏуатэщтыгъ непэрэ мафэм нэс. Джары ӏоф зэрэтшӏагъэр. Ыкӏи тихэгъэгу иунашъуи, тихэгъэгу иполитики бэба интернетым непэ къэбарэу къыщекӏокӏырэр. Ау къэбар зафэр ары цӏыфым ӏэкӏэфэн фаер. Къэбарыр зэгъэзэфагъэу, къэбарыр джащ фэдэу алъызгъэӏэсышъурэр тэ тителерадиокомпаний. Нтӏэ, нтӏэ. Ар фӏы дыдэщ. Сэ куэду сигу ирохь апхуэдэу зэрыфщӏым хуэдэу щхьэкӏэ ари сэбэп яни мэхъу. Нтӏэ, адэкӏэ деплъынумэ, уэ, Сусан, ужурналист унагъуэм къэщыхъуащ. Уи адэр къызгурыӏуамкэ Багъ Нурбий, ари усакӏуэу щытащ. Культурэм, культурэм и заслуженнэ ну, ӏуэху теухуауэ, адэкӏэ уи анэри тележурна-, мыст радиожурналисту щылэжьащ. Абым теухуауэ къыджепӏэтэмэ, уи адэм дунейм ехыжащ ар Тхьэм жэнэт ӏыхьлы ищӏ. Ауэ и хъыбарым къыджепӏэтэмэ, ди гуапэ хъунут. Дэгъу, сигуапэ игугъу къызэрэпшӏырэр. Сэ сятэ гукъао нахь мышӏэми, бэп къыддилъэгъугъэри къыддигъэшӏэнэу хъугъэри, илъэс тӏокӏырэ тӏурэм ситыгъ дунаир зехъожьым, ежьми къыгъэшӏагъэр бэп, илъэс шъэныкъорэ блырэм итыгъ. Арэу щытми, ыӏуагъэмрэ ышӏагъэмрэ кӏодырэп. Тхакӏом, усакӏом ары насыпэу иӏэр, сыда пӏомэ къыдигъэкӏыгъэ тхылъхэр цӏыфхэм къафэнагъэх, литературэр зышӏогъэшӏэгъонэу усэр зикӏасэхэм зэкӏэми непэ къаштэнхэшъ иусэхэм яджэнхэ алъэкӏыщтых. Сятэ культурэм изаслуженнэ ӏофышӏ, адыгэ лъэпкъ гъэзетэу непэ Адыгэ макъ зыфатӏорэм а лъэхъанэу ӏоф зыщишӏэщтыгъэм Социалистическэ Адыгейкӏэ еджэщтыгъэх, илъэс бэдэдэрэ журналистэу лэжьагъэ. Гъэшӏэгъоныр мыщ дэжьым къыхэзгъэщ сшӏоигъу, сятэ иеджэгъуи ишӏэныгъэ зэгъэгъотыни мэкъумэщ лъэныкъомкӏэ къыригъэжьэгъагъ, мэкъумэщ техникумыр къыухыгъагъ ыкӏи зоотехникэуи зы лъэхъан горэм Пэнэжьыкъуае къуаджэу зигугъу ублапӏэм къэкӏыгъэм ӏоф щишӏэщтыгъ. Ау литературэр ыгу хэлъэу, Тхьэм къыхилъхьагъэу, жэбзэ дахэ, шӏэныгъэ куу. Ар сытемыукӏытыхьэу ыкӏи тащтыуа къэсӏон слъэкӏыщт шъэф хэмылъэу. Тятэ шӏэныгъэ куу дэдэ иӏагъ, сэмэркъэу дахэ хэлъыгъ, цӏыф къабзэу, цӏыф нэфынэу щытыгъ. Арти, джащ фэдэу усэм фэщагъэ хъугъагъэ ыкӏи сятэ усэкӏэ тхэщтыгъ. Прозэкӏэ журналистикэр ары зыщигъэлэжьагъ гъэзетым щэӏэфэ, щэпсэуфэ, ӏоф щешӏэфэ. Ау усэхэр ары анахьыбэу зыфэгъэхьыгъэр итворчествэ зэпхыгъэр. Усэхэр ытхыщтыгъ, усэ макӏэп ытхыгъэри, ахэр къуаджэу къызщыхъугъэу Нэчэрэзые. Нэчэрэзые Изэй ӏуашъхьэ фэгъэхьыгъэу усабэ ытхыгъ. Ахэр езбырэу сэ къэсӏонхэ слъэкӏыщтэп, ар ау ори зыгорэ хэбгъэхьанэу къэпӏогъагъ, цӏыфэу къытэплъхэм къябгъэлъэгъумэ сигуапэ хъущт. Усакӏо. И къыхэзгъэщ сшӏоигъо мыщ дэжьым Бэгъ Нурбый игугъу пшӏын зыхъукӏэ сыд анахь гъэхъэгъэ инэу иӏэр? Усэ дахэхэр игъэхъэгъэшхоу щыт. Сыд анахь фэхъугъэу ежь ипрофессионализмэ ылъэныкъокӏэ? Усэкӏэ адыгэ литературэм апэу роман щызтхыгъэхэм ащыщ. А романым ыцӏэр Мэшӏочӏэ мыкӏуас. Къытэплъэу, къытэдэӏухэрэм непэ тхылъри къязгъэлъэгъу шӏоигъу. Сятэ сыдигъокӏи сигуапэу игугъу сэшӏы зэпыт. Ма, мы тхылъыр къыдигъэкӏыгъагъ, мыр аужырэ издание зыфатӏорэу къыдэкӏыгъагъ. Мыр, мы тхылъыр роман мэхъу. Хьакӏэщым романыр къыщежьэ, адыгэ хьакӏэщым къэбарэу къыщаӏуатэрэр ары. Кавказ хъугъэ-шӏагъэхэми, зэо лъэхъанхэми ягугъу къыщешӏы. Кӏо, мыр къыпфэӏотэщтэп зэкӏэ ар, ау еджэ зышӏоигъоу, зэзыгъашӏэ зышӏоигъохэм гущыӏэм фэшӏ хэутыгъэу алъызгъэӏэсын слъэкӏыщт мы романыр ашӏогъэшӏэгъон хъумэ. Мы романым къыхэхыгъэ пычыгъу ыкӏи а роликыр зэрэуиӏэр сэшӏэ, Нарт Нтӏэ, ари Даур къэдгъэлъэгъун. Хъусен. Даур Хъусен къызаджэрэм мыщ дэжьым къыхэбгъэуцомэ екӏун фэдэу къытшӏошӏы, игъоу плъытэмэ. Хьау пӏомэ упчӏэ къысэптымэ джыри къэсӏотэн зыгорэ. Хьау, иджыпсту мыс видеор къэдгъэлъэгъунщ, уи адэм и усэм щыщ. Итӏанэ къэдгъэзэжьмэ, уэ усэу къытхуеджэтэмэ ди гуапэ хъунут. Нтӏэ, иджыпсту зы Хъун, видео ари ищыкӏагъэу олъытэмэ афэдэ тӏэкӏухэри тиӏэх. Тэмэм. Нтӏэ, видеор дыгъэплъи, итӏанэ къэдгъэзэжьынщ. Дэгъу. Къэсэшӏэжьы, щызэхэсхэу тихьакӏэщы лӏыхъужъныгъэм иорэдхэр кӏырагъэщэу. Сыд фэдиза пшысэу, хъишъэу, гущыӏэжъэу, гъэсэтхыдэу арытыгъэр тиунэжъмэ? Бэ хэтшӏыкӏэу тэӏо кӏалэм игъэсакӏэ едгъэшӏэшъумэ зы гущыӏэ е есыкӏэ. Тиунакӏэхэр зэбгъутых, чырбыщ закӏэх, нэр пӏэпахы ядэхагъэ, ягъэпсыкӏэ, ау хьакӏэщхэр? Къямыкӏужьэу ара пшысэр, тхыдэр, орэдыжъыр, хъишъэм хэлъ гупшысэр? Шэн дахэр, цӏыфыгъэшхор, лӏыгъэр непэ емыкӏужьа дгъэлъэгъоныр? Нтӏэ, къэдгъэзэжащ. Иджыпсту зы усэ къытхуеджэтэмэ фӏы дыдэ хъунут ди гуапэу. Усэу сыкъызэджэщтри къыхэпхын, мыщ дэжьым тӏэкӏу лъыпысдзэны къасӏо шӏоигъу тятэ иусэ зэхэсэхыгъ, зы сатырхэр сыгу къыдихьыях сятэ ытхыгъэхэу Бэгъ Нурбый. Ицӏыфыгъэ зыфэдагъэри сэри сыгу имыкӏэу къинагъэ сатырых ахэр. Мощтэу къыӏуагъ, Кӏымэфэ чъыӏэм сӏэджабгъу сиджыбэ щысэгъэфабэ. Чъыӏэ хэхьагъэу сиджагъу ныбджэгъу фэсщэймэ сэ сӏапэ. Ежь иныбджэгъоу зыхэтыгъэхэр ахэр тхакӏоу, усакӏох, литераторых. Ахэм ащыщыбэхэр, анахьыбэр тэрэзы къэпӏощтмэ, джа зытеты ядунай ахъожьыгъ. Ар зы лъэхъан, зы куп хьалэмэтэу дунаим тетыгъэхэу шӏэныгъэ литературэ бай къытфэзгъэнагъэхэм ащыщых. Ахэм тэ такъыкӏэлъэкӏо, такъыкӏэлъэкӏо сӏомэ тэ тиусакӏохэм, титхакӏохэм атхыгъэхэр дгъэлъэпӏэн фай. Арышъы, джар тыгу илъэу тэпсэу, сыда пӏомэ ыкӏи а сэнэхьатыр къыздэтштагъэу, къытигъэштагъэуи хъункӏи мэхъу, ау кӏо усэ горэ укъытфеджэмэ пӏуагъэшъы, сэ сыусакӏоп, сытхакӏоп, арау усэ зэгъэкӏугъэу мэкъэ зэдиштэу рифмэ, ритм зыфатӏорэм сигупшысэ горэ зислъхьэкӏэ, ар зыгорэ еджэнми паеп зыкӏэсшӏырэр, сэ сыгукӏэ сэгупсэфы. Тэри мары зытетыр пӏощтмэ, непэрэ мафэм бэрэ теджэшъоу хъурэп, тхылъ дэгъубэ щыӏ шъхьам, уахътэу тилэжьакӏэ, типсэукӏэ елъытыгъэу бэрэ къэтштэнэу хъурэп а тхылъхэр тяджэнэу. Арышъы, сэри хэт сыгу ебгъэн сиусэ къедэӏумэ е сиусэ къымыштэмэ, къыздэзгъэкӏыгъэуи зэгъэкӏугъэуи щытэп. Арэу щытми, кӏо сыкъеджэн. Зы зыгорэ къыхэсхыжьыгъ джыдэдэм хъущтмэ, зы-тӏу горэ сыкъеджэн, Нарт, къызэрэп. Уахътэр сыд фэд, ищыкӏагъэмэ сыкъеджэщт. Бзэм фэгъэхьыгъэу сеӏ. Уахътэм щхьэкӏэ умыгузавэ. Кӏо сэшӏа цӏыфхэр къытэмызэщынэу сыфай, кӏэщыгъо горэ итэу эфирым тикӏыжьмэ нахь дах, бащэрэ тисын нахьри зэраӏо. Арышъы, зы усэ сятэ джыри сыныбжьыкӏэ дэдэу джа къызфэсӏуагъэ филологием ифакультет сычӏэхьагъэу, адыгабзэм сикъутэу, скъутэу, зезгъэкӏоу къэӏуакӏэхэм салъыхъу зэхъум усэр стхыгъагъэ. Мы усэр къысӏэкӏэхьажьынэу зыкӏэхъугъэри а лъэхъаным гъэзетым къыхаутыгъагъ, сянэу Бэгъ Симэ къыгъэнэгъагъ шӏогъэшӏэгъонэу усэ зэрэзэхэслъхьагъ. Усэм илъэс зэрэхъурэмкӏэ илъэс щэкӏ фэдиз ыныбжь нахь мыбэмэ, арау джар икъэнакӏэу къысфэнэнэу хъугъэ, а лъэхъаным стхыгъахэр къысфэнагъэп. Усэр кӏахьми сыкъышъуфеджэн, а уахътэми сэ седжэжь зыхъукӏэ згъэшӏагъорэ зы, сыныбжьыкӏэ дэдагъ, арау жъым фэдэу сыкъэлъагъоу усэр зэрэзэхэслъхьагъэ шӏыкӏэмкӏэ. Ащ апэу сыкъышъуфеджэн хъущтмэ. Нэфшъэгъо шъабэр унэм къеӏабэ, Къыщефэ ӏапэр пӏэшъхьагъ фабэм, Къэтэдж къысеӏо, къэӏэт унапӏэ, Ситӏупщырэп чъыем, сигъэдзырэп лъапэр, Гупшысэу пкӏыхьыпӏэм сыдакӏо, Гушӏуагъом зесэты, Уахътэри макӏошъы макӏо, Пчэдыжьым зеӏэты. Сыд мафэм нафэ къэхъущтыр? Гугъапӏэм зиушъомбгъоу Гушӏуагъор синэпкъ ӏумыкӏынэу Джэуапым сылъэхъу. Ау псыхъо гумэкӏ мэшӏуашхо, лъэмыджыри бгъузэ, Сеплъыхмэ тшъхьэ шӏоуназэ, сыгу илъыр сиузы, Слъапэ сэщэймэ икӏыпӏэр фитгъуаджэу мэсысы. Сыд тшӏэна? Сызылъэхъагъэм сеумысы. Мыр пэсэрэ усэ цӏыкӏу, арау джащ фэдэу тшӏэрэп, сызэзыдзэжьыгъагъэ мыщ фэдизэу джащ фэдэ сатырхэр стхынэу хъугъагъэ. Хъущтмэ, псэукӏэ сфэхъугъэу, сиӏофшӏэн лъапсэ фэзышӏыгъэу, синыдэлъфэу, згъэлъапӏэу, сызэрыгушхоу сиадыгабзэ фэгъэхьыгъэ сатыр горэми сыкъеджэн хъунэу щытмэ. Сыбзэрэ уахътэмрэ. Сиадыгабзэ еушэты уахътэм, шъуашэр, шъуашэр зэблехъу, лъэпкъ гъашӏэм дэкӏуатэ, бэ къэзыкӏугъэр пшъыгъэнкӏи хъун. Имыгъоу тыжъыгъэмэ Тхьам тфимыгъэгъун. Бзэм дэдгъэшӏагъэр хэлъми ӏорӏуатэм ижъырэ гущыӏэр тфэмыгъэулэун. Имыкъумэ къэӏуакӏэр нэкӏы тиматэ. Щыкӏэрэ щыкӏэрэр щыкӏэрэ ӏахьыр тэдэ къитхын. Джэуап тимыщкӏагъэу тызэдэлъэхъагъ, тезэщы мыхъунэу лъэхъан тыхэхьагъ, бзэм зиужьынэу тымакъэ зеӏэты, гукъэкӏ зэфэшъхьафхэр боу дэтэушэты. Тӏорэми тшӏэрэми уахътэр фэӏаз. Ижъырэ шӏэныгъэм зыфэтэжъугъэгъаз, ныдэлъф гущыӏэр унагъом щыхабзэмэ, мэфакӏэу къэхъущтым хэлъыщт адыгабзэри. Сикъеджакӏэ дэгъу дэдэп, емыкӏу къысфэшъумышӏ, ау кӏо гупшысэр къисӏотыкӏыгъэу къысшӏошӏы. Тшӏэрэп, мы лъэхъанэу тызхэтым елъытыгъэуи зыгорэ къэсӏон хъунэу щытмэ, уахътэм къысфеда? Нтӏэ, нтӏэ, ди гуапэу. Къытэзэщыгъэхэмэ шӏэ? Хьауэ, хьауэ, Тшӏэрэп. умыгузавэ. Мыдэ мы дунаим зэпахырэ узэу ковид пшӏыкӏутӏукӏэ тызаджэу зэкӏэми тезыутэкӏыжьыгъэм фэгъэхьыгъэр мыр усэ кӏахь дэд, арау къыдгурымыӏоу, тызэреӏэзэщтыр тымышӏэу а лъэхъаныр тӏэкӏу текӏыгъ. Джыдэдэм тэ тихэгъэгукӏэ тӏэкӏужъые зэкӏакӏорэми зэкӏэкӏуагъэми фэд, ар шыкурышху, Тхьам зэкӏедзэжьып мы узыр, ковидкӏэ тызаджэрэр къыднэмысыжьынэу. къытэмынэсыжьынэу. Мыщ елъытыгъэу усэ кӏахькӏэ зэхэзгъэуцогъагъ, ар ау тӏэкӏу кӏэух фэхъугъэм къыхэсхыжьы сыкъеджэжьы тшӏоигъу. Дунай къутэжьэп, зэхъокӏы чӏыгушхор, зэхъокӏы акъылыр, гупшысэр фэд хышхом. Купкӏыр зыхэлъыр гъашӏэм ишӏэжь. Джыри тигъатхэ псэемыблэжь. Тыгу къегъэкӏыжьы къызэтынэкӏыгъэр, ткӏугъэр, тшыгъэр, къарыу тызфэхъугъэр. Чӏыопсым феузэнкӏы тыгъэм ифабэ, нэшхъэим текӏощт къэгъагъ ӏэрамыр. Щэӏагъэр тфимыкъоу, тешӏэрэр тшӏуабэу, хъурэми шӏэрэми упчӏэхэр апэ. Щэӏагъэ тхэлъыныр непэ тиӏон, джэуап къэзытыгъэр пачъыхь Соломон. Хъурэм ипӏалъэ уахътэм къытфеджэ, игъо къызыскӏэ зэкӏэри текӏы. Мыщ фэдэ уахътэм тӏэкӏу гузэжъогъу цӏыфхэр хэтэу сэшӏа, улъыхъоу шӏыкӏэм, хэкӏыпӏэм, сыд фэдэу тызекӏона, сыд тшӏэна зыпӏорэм, медитацие кӏо зэкӏэми зэхахыгъэу игугъу ашӏын фай, уигупшысэ огъэкъабзэ зыгорэм зеоты, а хабзэр цӏыфыбэмэ ахэлъ, джащ елъытыгъэу къыхэкӏынэу хъугъэ усэ мыр кӏэко цӏыкӏу мыщи къэсӏон хъунэу щытмэ. Олъэгъуа къысэдэӏурэ къытэплъырэ зэрэбэ сэшӏэшъы сыкъэуцужьышъурэп сэри, къасӏо тшӏоигъу гупшысэ горэхэр. Бзыу пагъоу ошъогум сыдэбыбыкӏы. Псым сыкъыхэкӏыгъэшъ, пкъым сыкъыхэкӏыгъэшъ, икӏэрыкӏэу къезгъэжьэжьын мыр хъунэу щытмэ. Бзыу пагъоу ошъогум сыдэбыбыкӏы, пкъым сыкъыхэкӏыгъэшъ, зысэутхыпкӏы, чӏым сыфзэплъэкӏы, сыдэбыбае, жъогъо ӏэрамым зыхэсэщае, лъагэу сеӏэты жьыкъэщэгъу пэпчъы, сыпсынкӏ, зэӏокӏы сиошъогупчъэ, нэгъэупӏэпӏэгъум дунаим щыщ сэхъу, сыхэткӏухьагъэу псэр къабзэм лъэхъу, лъахъэр тезыгъэу зыкъэсэшӏэжьы, зызгъэпсэфыгъэу къэсэгъэзэжьы. Джащтэу гуӏэтыпӏэ зыгъэпсэфыпӏэ горэ шъхьадж иӏэнэу ары. Гупшысэм ӏоф дапшӏэу зызэбгъэкӏужькӏэ, зызэбгъэзэфэжькӏэ нахь псынкӏэ охъу зэраӏоу арын фай мы фэдэу тхыгъэ зыкӏэхъугъэр. Джыри зы гупшысэ го къисӏотыкӏыжьын, джыри сиӏ сыкъызэджэн горэхэр, ау мыр уфаемэ кӏэух фэдэу тшӏын. Тэмэм, тэмэм. Бэба дунаим утетмэ узэгупшысэрэр, сыд тшӏэрэ, сыд мафэм ренэ зетфа, сыд шӏуагъэ къыхьынэу зэдгъэшӏагъэр, сыд шӏуагъэ къыхьынэу цӏыфхэм ахэтхьагъэр. А упчӏэхэр зэттыжьэу мэхъу. Ыкӏи оӏоба сыд цӏыфыр зыфитыр, джащ къыхэкӏыгъэ сатыр кӏэкӏых. Гупшысэр усэ, гущыӏэ зэкӏу сэ къыздэджэгу, сигъэгупсэфрэп, тхьапэм ар псынкӏэу есымыгъэкӏу. Сыд тшӏэна еӏошъ зыр зэупчӏыжьы, чъэм хэтэу нэмыкӏым игъашӏэ еухыжьы, нэбгырэ пэпчъыкӏэ хэушъхьафыкӏыгъэу шъхьадж ышӏэшъущтымкӏэ ӏахьэр гощыгъэ. Тхылъэу зыфэсӏуагъэхэми афэд мы гупшысэу къисӏотыкӏыгъэ, мыхэр сатыр кӏэкӏэу зы усэ псэу щытэп, зэпытэу къэсэӏох нахь. Тхылъыр ӏужъу. Тхылъыр ӏужъу, гупшысэ куукӏэ ухъыутыхьагъэ, ау уеплъ къодыекӏэ уемыджэу хэпхыщтэп шӏуагъэ. Тэлажьэ, тэлажьэ, тэшхэжьы, къэбар тэӏотэжьы, итхъухьэу къыддэхъурэм тыдэунэжьы, ау ара дунаим тыкъызкӏытехьагъэр, шӏуагъэ къэтхьынэу сыд тетшӏыхьагъэр? Джа упчӏэр зэтэтыжьы, ар цӏыфыбэмэ яхабзэн фай, нахьыбэм джар зэттыжьэу джэуап къеттыжьышъумэ, джэуап тэрэз фэдгъотмэ, джа дэжьыр ан фай, хьаулыеу сигъашӏэ схьыгъэп, хьаулыеу мы мафэр исхыгъэп, зыгорэ зэшӏошъухын зэшӏосхын слъэкӏыгъ, зыгорэ сишӏуагъэ къэсхьыгъ зыпӏошъурэр. Джары нарт къасӏо тшӏоигъор. Упсэу, упсэу. Нтӏэ, усэ дахэхэр къыджыпӏащи, ари фӏы дыдэщ, Тхьэр зэхэпӏуэху. Ди жагъуэси ди нэтыным де къыдыухыну щӏоху, сыхьэт хуэдиз щыдогъэкӏуэкӏу. Ауэ дымыух гыщӏэ сыжызӏэну сыхуейт, япэ гыщӏэу ди нэтыным еплъхэм зыхуэзауэ зыгуэрэ жыпӏэнумэ, хуит узощӏ. Тхьауегъэпсэу, нарт. Тикъэтыным къеплъхэрэми адэ гущыӏэ фабэ горэ кӏэухым ясӏожьы тшӏоигъон, ау апэрэмкӏэ о пцӏэкӏэ къезгъэжьэн ӏофыгъо зепхьэрэр ӏофыгъо дэгъу, адыгэхэр зэлъыогъэнэсых. Тхьауегъэпсэу непэ мыщ фэдэ амал къызэрэсэптыгъэр, о сыбдэгущыӏэнэу, сыбдэпсэлъэнэу. цӏыфэу къытэплъэу къытэдэӏухэрэм тигупшысэ горэ зэхядгъэхынэу. Арышъ, зэкӏэ къытэплъырэ нэбгырэ пэпчъ хъяр кӏуапӏэу, гушӏуагъор къябэкӏэу, ӏофыгъоу рахъухьэрэр къадэхъоу, джыри рахъухьэ шӏоигъом ащ фэдэ гухэлъхэм бэ къычӏэкӏэу, бэ зафагъазэу, зэшӏуахырэр нахьыбэжьэу, гухэлъышӏу нэмыкӏ ямыӏэу, гухэлъышӏоу яӏэр зэкӏэ пстэур къадэхъоу, бэгъашӏэу насыпышӏохэу, унагъо зиӏэхэм яунагъохэр тынчэу, унагъо зышӏэ зышӏоигъом унэгъо дахэ ышӏэн ылъэкӏынэу, тижъхэр бэгъашӏэу, дгъэразэхэу, къытфэразэхэу бэгъашӏэу хъунхэу, тикӏэхэр джащ фэдэ къабзэу щысэтехыпӏэу яӏэм кӏырыплъхэу, а шапхъэр къырамыгъэӏыхэу, тибзэ агъэбзэрабзэу, тихабзэ аӏэтэу псэунхэу, тилъэпкъ бэгъонэу, гухэлъ инхэр иӏэнэу, къыдэхъурэр бэнэу сафэлъаӏо. Тхьэр зыпохъу, дэри уи макъым уигъусэу лъхьэжь. Тхьэр зыпохъу, куэду си гуапэ хъуа ныщхьэбэ зэман узэриӏуам хуэдэу дыбгъэщӏа хэт уи ӏэщӏагъэм теухуауэ, уи биографием теухуауэ, фи ӏэщӏа, фи радиом теухуауэ, а псори депсэлъыхьауэ куэду си гуапэ хъуа. Тхьэр зыхупохъу, Сусанэ ӏейуэ зыгъэлеяуэ пщӏыхь дахэ сыдгъэхуэкӏуащ. Тхьэр зыхупохъу. Радио адыгэ, радио лэжьакӏуэхэм адыгэми псоми сэлам дохыжа, фи махуэмкэ фынохъуэхъу, Тхьэм гъащӏэ кӏыхь фит псори. Тхьэр зыпхъуэхъу. Тхьауегъэпсэу, Нарт. Тхьэм шӏукӏэ тызэфегъэс. Тхьэм джы, Тхьэм хъеркэ зехуэзэнщ иджыри зэ. Нтӏэ, ди нэтыным еплъхэм Тхьэр зыпхъуэхъу жытӏэнс фи зэман зэфиӏэм хуэдэу, ди хьэщӏэ лъапӏэм къедгъэбам хуэдэу, куэду ди гуапэ хъуа, фи упщӏэхэми къытхуэгъу псори къыдеджэжыфаӏым. Ауэ жытӏэн хуейт, Мэрем пщыхьэщхьэ къакӏуэм иджыри зы нэтын диӏэнщи, апщӏондэху адыгэ лъэпкъ дэнэ щыӏэми, Тхьэм мамыру дунейм фытигъэт, узыншэу фыщытхэ.